M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye mu programu yathu imeneyi yomvetsera komanso kutanthauzira mawu a Mulungu. Lero ndi lachinayi pa 12 February 2026 ndipo tili mulungu wa 5 munyengo ya pachaka. Mawu oyamba akuchokera m'buku loyamba la Mafumu 1 Mafumu mutu 11 ndime ya 4 mpaka 13. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Caroline Kachere Kalulu kuchokera ku St. John's Dzundu Church, St. Kizito Lisungu Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu amthenga woyera akuchokera mu uthenga wa Mariko mutu 7 ndime ya 24 mpaka 30. Amene akutiwerengera mawu amthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Luke Anatole Werem achipani cha Komboni Missionaries MCCJ kuchokera ku St. Kizito Lisungu Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Mawu a m'buku loyamba la Mafumu. Pa nthawiyo Solomoni atakalamba, akazi akewo adanyengerera kuti azitsata milungu yachilendo. Choncho sadatsate chauta Mulungu wake ndi mtima umodzi, monga ankachitira Davide bambo ake. Solomoni ankapembedza Asitoreti, mulungu wachikazi wa Sidoni, ndiponso Milikomu, mulungu wonyansa uja wa Amoni. Motero Solomoni adachimwira chauta, ndipo sadatsate chauta ndi mtima wonse, monga ankachitira Davide bambo ake. Tsono Solomoni adamanga kachisi pa phiri la kumvuma kwa Yerusalemu, kumangira Kemosi, mulungu wonyansa wa Amowabu, ndiponso Moleki, mulungu wonyansa wa Amoni. Akazi ake onse achilendo adawamangira malo ofukizirapo lubani ndi operekerapo nsembe kwa milungu yawo. Choncho chauta adakwiyira Solomoni chifukwa choti mtima wake udasinthika ndi kusiya chauta, mulungu wa Israeli, amene adamuonekera kawiri konse, namulamula kuti asatsate milungu ina. Koma Solomoni sanamvere zimene chauta adamulamulazo. Chifukwa chake chauta adamuwuza kuti, popeza kuti sudasunge pangano langa ndi malamulo anga amene ndidakulamula, ndithudi ndidzakulanda ufumu, kuwuchotsa m'manja mwako ndi kuwupereka kwa mmodzi mwa atumiki ako. Koma chifukwa cha Davide bambo ako sindidzachita zimenezi, iwe uli moyo ayi. Ndidzawulanda kwa mwana wako, komabe sindidzalanda ufumu wonse. Mwana wako ndidzamusiyirako fuko limodzi, chifukwa cha Davide mtumiki wanga, ndiponso chifukwa cha mzinda wa Yerusalemu umene ndidawusankha. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a uthenga wabwino monga adalembera Mariko woyera. Tiwerenga uthenga wa Mariko mutu wa 7 ndime ya 24 kulekeza 30. Pa nthawi yomweyo Yesu adanyamuka kupita ku dera la ku Tiro, adakakhala ku nyumba kwina, ndipo sadafune kuti anthu adziwe kuti ali kumeneko, komabe sadathe kubisika. Nthawi yomweyo mayi wina amene mwana wake wamkazi ankavutika ndi mzimu woyipa adamva za iye. Adabwera kwa Yesu nagwada ku mapazi kwake. Mayiyo anali mkunja wa mtundu wa anthu a ku Siro Fenisia. Adapempha Yesu kuti akatulutse mzimu woyipawo mwa mwana wake. Koma Yesu adamuyankha kuti, ayi, alekeni ana ayambe adya nkukhuta. Sibwino kutenga chakudya cha ana nkuponyera agalu. Apo mayiyo adati, nzoonadi Ambuye,
koma suja ngakhale agalu omwe amakhala m'munsi mwa tebulo nkumadya nyenyeswa zimene ataya ana? Apo Yesu adamuwuza kuti, chifukwa cha mawu mwanenawa, pitani, mzimu woyipawo watuluka mwa mwana wanu. Mayi uja adabwerera ku nyumba kwake nakapezadi mwanayo ali gone pa bedi, mzimu woyipa uja utatuluka. Umenewu ndi uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Potengera uthenga umene taumva lero, mutu wa ulaliki wathu ndi wakuti chikhulupiriro cha munthu wachikunja kusililitsa. Chikhulupiriro cha mzimayi wa ku Siro Fenisia kusililitsa. Pamene mbali inayi chikhulupiriro cha anthu amene ndi Akhristu, chikhulupiriro cha anthu amene amaoneka ngati amazitsata, chomvetsa chisoni kwambiri. Nkhani imandikhudza kwambiri ine ngati mtumiki, kuti Ambuye Yesu achita chidwi ndi changu cha mzimayi amene titha kumutchula mwina kuti ndi mkati kumene, munthu wachikunja, munthu amene akuyendera klasi. Iyeyu wangomva kuti Ambuye Yesu wafika, Ambuye Yesu akudutsa uko, Ambuye Yesu uja ali pafupi, ndipite nkamuuze za nkhawa ya mwana wanga. Sadali mkati yayi, adali wachikunja, sadali wa mpingo umenewo ayi. Iye amapanga zake, koma pakuti mbiri ya Ambuye Yesu sinkabisika ayi, ankangomva kuti lero ndipite ndikayese mwayi. Chikhulupiriro cha mkunja kusililitsa. Pamene chikhulupiriro chamene timadzitcha kuti ndife Aroma enieni, chomvetsa chisoni kwambiri. Wakumana nawo Ambuye Yesu ndi akuwawuza kuti vuto silanga Ambuye, ndi mwana wanga wamkazi wagwidwa ndi mizimu yoyipa. Ndi Ambuye Yesu poyamba kukhala ngati akumufoketsa mzimayiyo, ali mayeso kuti aone kuti kodi chimene akufuna akuchidziwa, chimene akuchilakalakacho akuchidziwa, machiritso a mwana wake amene akuwafunafuna akuwatsimikizadi. Ndi Ambuye Yesu abweretsa sentence imene yakuti chabwino koma sibwino kuti chakudya cha ana tipatse agalu. Ayi, akhute kaye ana, akhute kale amene ali mkati, akhute amene amakhoma mtulo, akhute amene amabwera kumisa za mmawa daily. Ndi mzimayiyo pofuna kuonetsa kuti chimene ndikufuna ndikuchidziwa, Ambuye Yesu mbiri yanu ndikuyidziwa yochiritsa, Ambuye Yesu mwana wanga ndimankonda, ndikufuna nyengo zake zisinthe yakuti chabwino chakudyacho apatseni ana anuwo, koma nyenyeswa zikangogwa ineyo nditole nyenyeswazo monga mmene amachitira agalu kapena amphaka kumadya pa tebulo la mbuye wawo. Ambuye Yesu achita chidwi kwambiri. Ambuye Yesu akhudzika kwambiri, akuti chifukwa cha mawu mwanenawa pitani, mzimu woyipawo watuluka mwa mwana wanu. Chikhulupiriro cha mkunja kusililitsa. Ifeyo Ambuye Yesu anatibatiza, Ambuye Yesu anatilimbitsa, Ambuye Yesu anatipatsa masakalamenti osiyanasiyana, koma kuti nkhana chikhulupiriro chathu chili pati? Nkhana chikhulupiriro chathu amasilira ndani? Zimene timachita ifeyo pa Chikhristu chathu, alipo amene angaloze kuti ineyo ndine Mkatolika chifukwa chakuti akuti, alipo amene angaloze kuti ineyo ndikufuna madzi odalitsa chifukwa chakuti akuti. Hayi, ndipo masiku ano zikumakhala ndithu zinthu zopereka chidwi kuti amene akufuna madzi odalitsatu amakhala mipingo ina, kuti mukanditengere madzi odalitsa kwa ansembe aja. Kudaba kuti iwe tu koma sumasonkhana ndife, iwe si Mkatolika, kuti koma madzi aja ndiwafuna. Why? Chikhulupiriro cha mkunja chimasililitsa. Ena amangolakalaka kuti adzilandire nawo Ukaristiya, koma chifukwa cha zimene ife timatsata Katolika mwina sangati, koma kuti tipereke mpata kwa Khristu akunja amene amasilira Ukaristiya, atha kulandira, iwo nkumasinthika, iwo nyengo zawo nkumasintha kuposa ife Akatolika amene talandira Ukaristiya mwina ena zaka 75 ena 100 chakuti, koma tidakatchuka benka ufiti kenakake. Inde mwinaso chalichi malowa adapereka ndambu yathu, komabe timatchuka mtimbiri toyipa kwambiri. Chikhulupiriro cha Katolikawa amene adamanga nawo chalichi koma chili kuti sichimaoneka. Chikhulupiriro cha mkunja kusililitsa. Tisamaphweketse anthu amene samalimbikira ku chalichi. Tisamaphweketse anthu amene mwina timaona kuti ali kutali ndi zikupa za mpingo. Anthu amene aja atha kutiphunzitsa zinthu. Ambuye Yesu tu
akufuna atiuze kuti ngakhala matisiyira masakalamenti ifeyo sitipindula nawo, sitagwiritsa ntchito, anawo kuwapatsa chakudya sakukhuta, akatolikawo kwasiyira kuti nawa masakalamenti, adoration kuli kupembedza Ukaristiya sabwera, ayikireni misa za mmamawa akuti ife tili bize, ayikireni misa mwina zochezera usiku akuti ife tatopa, koma akunja akubwera akuti zimenezo zimene timazisirira. Mayi uyu nkati kumene ameneyu nkunja ameneyuyu amene ndi waku Siro Fenisia andiphunzitse ineyo, akuphunzitseni inuyo kuti pena zimene timazitengera kuti ndi mmene zimene lukhalira sindizo ayi. Pena zimene timaziphweketsa kuti tinyenyeswa zitha kusintha moyo wathu. Makamaka sinyenyeswa poti tinyenyeswa ayi. Nchachikulu chimenecho ngati chagwa pa tebulo ya Ambuye. Nchachikulu chimenecho ngati wachidalitsa ndi Ambuye. Tikhale anthu olakalaka zazing'ono koma zili zochokera kwa Mulungu. Tikhale anthu amene chikhulupiriro chathu ndi chochepa, tisakhale anthu obwerera mbuyo. Pakutero nafenso inde tidzawugwira mtima wa Ambuye Yesu. Ambuye Yesu adzachita nafe chidwi pakutipatsa zimene tikusowa. Kaya ndi machiritso adzatipatsa, kaya ndi ntchito adzatipatsa, kaya ndi mwayi wa banja adzatipatsa. Nyenyesa kwa ine nzazikulu. Otenga bredi asiye na atenge koma ndikufuna nyenyeswa. Zimayo samona nyenyeswa amona Ambuye Yesu. Tiyeni mu chilichonse chimene chikuchitika pa moyo wathu tisamaone zinthu mmene zilili, tiziona ndi maso a mzimayi amene yuyu waku Siro Fenisia amene adaona Ambuye Yesu muzazing'ono. Titha kupindula ifeyo ngakhale chinthucho sichidabwerere ifeyo, koma chifukwa cha chikhulupiriro ndi kulimba mtima nafenso tidzawoloka pa mtsinje wa imfa, tidzawoloka pa mtsinje wa umbeta, tidzawoloka pa mtsinje wa mabachala nkudzakhala m'mabanja achisangalalo. Ambuye dalitsani mawu anuwa mu dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.